Сарысу жағасындағы толғаныс. Сағым боп жатқан сарысу, жағана келдім, ар бала. Шөліркеп келді сарылын, шөліркеп жатыр сардала. Толқының қайда шарқырып, бермейтін тыным жағаға. Үміттің үзік жібіндей, қарадым саған таңғала. Көңілім лезде басылды, ішімде қалды зар ғана. Қос қолдап созған уысқа, су емес құмның ілінді. Арқырап аққан асаудай, ағысын неден білінді. Қарқылдап қарға төбемде, үркітті менің рухымды. Есіме алдым елімді, көзімнен көріп күнімді. Естіреме тәңірі үнімді, сарысу дейтін жыртынды. Жындысу арбап кеткенде, сызылып аққан суынды. Қанденит жалап өткенде, ызадан қатты булықтым. Күндерін қайда буырқанып, нар бастаған бір көшті. Зар еткізер өткелге. Қаталай тағдыр сені де, қаратып қойған көктемде. Көзіме менің борады, уыстап сенен алған құм. Жасымды төгіп берер ем, толтырса сенің арнанды. Арқаның шайтан көліндей, шаттықты күнін туарма. Оралып қайта дәуренін, аққуын келіп арманды. Шайылып кетсе суынмен, жүрекке өзін салғанмын. Жылатса бұлтты тәңірім, көбесін сөгіп аспанның. Көз қырын салса сағанда, балдай қылмай тастанды. Қомайғай құмдар кінәлі, суалған мына сырқына. Тоймаяқ қойдай суына, бетпақтың шөлін бастаған құм. Су аяғы құрдым дер, құрдымнан мен де жасқандым. Reflections on the banks of the Sarisu. The Sarisu lies like a shimmering mirage. I came to your banks, drawn by your spell. Your yellow sun has arrived, parched and thirsty, just as the vast yellow steppe lies thirsty now. Where are your waves that used to surge and strike, giving no rest to the shore, like the frayed thread of a dying hope? I gazed upon you in silent wonder. My spirit fell in an instant, leaving only a cry of grief within me. In my cup how to reach you. It was not water, but your sand that I caught, like a wild stallion that once charged and roared. How has your current been so broken? A crow overhead calls with a harsh laugh, frightening my very soul. I remembered my people and my land, seeing the state you have fallen into. If I were to howl like a blue wolf, would Tengri hear my voice, while the mad vodka bewitches your peep? And while a straker wades through, what remains of your trickling stream? I choked with a hard, bitter rage. Where are your days of turbulent power, when the great caravans led by the bull camel trembled at the strength of your crossing? How cruel is fate to leave you now, begging only for the mercy of the spring rain. The sand I took from you in handfuls, scattered like a blizzard into my eyes. I would pour out my own tears for you, if only they could fill your riverbed again. Will your days of joy ever be born? Like the Shaitankol of the Arca, will you bringing back the swans of our shared dreams? Could the sorrow you cast upon my heart be washed away by your waters once more? If Tengri makes the clouds weep, ripping open the seams of the sky, if he casts his gaze upon you and stops treating you like an abandoned child, the greedy sands are to blame. Fortipal wherever, the sands that blanket the bedpack Dala. They say the end of water is the abyss, and I, too, shrink back from that abyss. Жанарқам жайнаған, жаныма жақын қашанда тұрасың неге? Айналам, дарындар қолдаған, өнер көгіне шырқаған
құлшын кере. Топырағынан киелі, ғасырлар бойы талайлар бақ арасы тапты. Желмая түйені мініп кеп болашағын болжаған. Асан қайғы бабамыз жаныспапты. Картасында әлемнің алыстан табылғаны менен әр елдің бұйырмас бағына. Мақтан алам ғалымдары менен, мақтан аламын арғымаға сау ақындары менен. Даланың иесі атанып, жанына қол жиған батырлары мен. Дархан даласы, тарихы терең бойлаған әр асу белім. Озып шығып баласы, талай көмбені шан қылған, мақтануға тұрарлық дарасы керім. Бүгінде өзгерген, құлпырып құт еткен сарыарқа төрін. Жеткізу қиын сөзбенен, талайды көркімен таң қылған жанарқа менің. My New York, my new home. Why do you always stay close to me? My surroundings are supported by talents. The sky of art is shining with its bright colors. From its sacred soul, for centuries, men have found happiness Gandhi Jui. Reading a camel in the wind, our grandfather Asan Kiji, who predicted the future, was not mistaken. Although I am not found on the map of the world, far from the garden of every country, I can be proud of my scientists. I can be proud of my argument as a poets, becoming the owner of the step with my heroes who have embraced their souls. Rather than step, every pace with a deep history. A child you has surpassed, has turned men tombs into dust. I have a person worthy of pride. Today it has changed. The Saryarka palace that has been destroyed and saved. With words that are difficult to convey, my new home